Hoi anō rā e te iwi, nō mua tonu rā i te taenga mai o ō tātou mātua tīpuna ki Aotearoa i Hawaiki, arā, nō te wā o ngā atua tonu i ū mai ai tēnei mea te whakapono ki te whatumanawa o te Māori. Heoi, nō nā tata noa nei, i tahuri ai tētahi o ngā hāhi ki te ipurangi me te pae pāpori ki te whakahaere i āna whakamoemiti ki āna pononga. Ko te Hāhi Ringatū tērā, ā, ko te māngai e kawe ake nei i te kupu a te Atua ki ngā pononga, ko Te Kāhautū Maxwell. I kōrero tahi rāua ko Te Ōkiwa McLean mō te hiranga o te karakia i tēnei wā pāhekeheke. Ā, kia ora tātou kua huihui mai nei i tēnei, i tēnei rā. I toko ake i roto i te whatumanawa ki te whāngai i te hinengaro, te, te wairua me te ngākau tinana o tātou iwi e noho tūtakarerewa i tēnei wā i roto i ngā whakawhiu a te taru tawhiti, ā, kua tae mai nei ki ngā takutai moana o konei a te korona. Ko te kupu a te matua tangata e Enetere Āwhata, ko au a Ihowa, ko tō koutou Atua e haereere nei i mua i a koe, ā, i a koutou, ā, kia tapatahi te whakaaro. Ā, nō reira, e karakia atu nā ki ngā, ki ō tātou iwi rahinga kaiwaho, ā, mei karo, mei, mei kore e tahuri mai, ā, ki te whakapono e kite nā inā, ā, te tāngata, ā, te tāngata e, e, e hono nei, ā, ki ngā karakia o te moata, ki ngā karakia o te whakamoemiti i te pō, e ai ki te kupu a te matua tangata huihui mai ngā toenga o ngā tamariki a Iharaira. Kāore anō tēnei āhuatanga kia kitea arā te whakahaerenga o ngā tikanga a te Hāhi ki runga ipurangi. E taea ana te kī me takahi te tikanga e ora ai te tikanga? Ko te kupu a te Karaiti kauhau kia te rongopai ki ngā pito katoa o te ao. Ā, nō reira, i tēnei wā, kua rāhuitia ngā marae, ā, kua whakamoea ngā tikanga, ā, nō reira, kei roto i ērā tikanga, ā, ko ngā tikanga a te matua tangata, ā, ko ngā 12, ā, ko ngā rā. Nō reira, ā, kua ngū ngā, ngā tētere, ā, ki runga i ō tātou marae, ā, nō reira, koinei he huarahi, ā, e taea ai te Hāhi Ringatū ki te kao mai, ahakoa, ā, kua whakamoea nā ō tātou marae mō tēnei wā, ā, koinei te marae hei huihui mō tātou, ko te, ko te Pukamata, ā, ko te whakatata, ā, wēnei hangarau katoa e taea ai e tātou ki, ā, te pupuri i ā tātou tikanga i roto i te whakapono, ā, e ora ai te ngākau o te iwi e, e, e matapopore ana, e, e anipā ana, e mānukanuka ana, ā, i te mea karekau tātou e kite, karekau tātou e rongo, ā, kai hea tēnei ngārara, nō reira ko te kupu a te matua tangata tāwharautia koe mātātua, nō reira tātou e tāwharautia ana te motu, te ao, ā, kia kore ai e, e tau mai te mate ki a tātou. Mō āhea whakatūria anō ai ngā kaupapa a te Hāhi ki runga i ō tātou marae? Kei te Atua tēnā kōrero. Ā, nō reira, ā, koia kei te mōhio mua āhea, ā, nō reira, mō reira tātou mōhio ai. Ko te mahi i tēnei wā kia haere tonu nā karakia, ā, ā tō tātou hāhi, ahakoa te hāhi, ahakoa te whakapono, ā, ahakoa te Atua, ko te mea kē, ā, kei konei, ā, nā tohunga hei pā whakawairua mō ō tātou iwi, ā, e noho mataku ana i tēnei wā. Ā, he rongoā anō, he rongoā anō hoki kei roto i te karakia, ā, he rongoā mō te wairua, he rongoā mō te ngākau, mō te manawa o te tangata, ā, e ora ai tātou. I puta te kōrero i te hui whakakotahi i te Hāhi Ringatū i tērā tau e tāmate ana te āpōpō o te Hāhi Ringatū. Ki ō whakaaro kei te ahu pēhea tō tāua hāhi? Kātahi anō au ka kite i te. te ngākau hihiko o te iwi ki te karakia i tēnei tūāhuatanga. Koinei pea he huarahi e whakapūmautia mai ai te ora o tō tātou hāhi ko te piki ki runga i ngā rorohiko i te mahi hangarau nei, ā, ki te whakapāho atu i ngā kupu, i ngā tikanga, i te whakapono, ā, ki ō tātou uri e noho atu ana, ā, ki rāwāhi. Kai te ao katoa e hono mai ana. Nō reira, koira tētahi mea kua kite ahau, kei te kei te tāngata e haere ana te hunga e mātakitaki ana i te karakia. He āe, ā, he iwi whakapono tātou, ahakoa e tokoiti te hunga e tae ake ana ki ngā rā i ō tātou marae kāinga, ā, ehara tērā i te tohu kei te mate tō tātou hāhi ki taku kite i tēnei wā i te mea, arā kē, kei runga i te rorohiko e hono mai ana, e mōrena ana, e āmine ana, e āmine ana, ā, wētahi tāngata, kotahi nō te tangata, 12 wana āmine, nō reira. Kei te noho mokemoke rātou, kei te kōingo mō tō tātou whakapono, nō reira, ko, ko taku whakapae, kei te ora tō tātou whakapono.